Það eru leifturkraftar að verki vítt um heim sem vinna við hlið fyrirtæki af öllum stærðum til að þau nái að hámarka getu sína. Þetta er gula leiftrið. DHL Express. Óli, þeir eru komnir aftur á rétta braut eftir svona, hvað er sem að, magalendingu í Þorlákshöfn. Stöðu núna hérna sexleikja sigurgöngu Snæfells. Hvað gerist á þessum stutta tíma? Herðu, við bara mættum í þennan leik. Alltaf mætti á okkur í leikinu móti Þór. Þannig við bara tókum okkur saman í andlutinu og okkur mæta brjólaðir hérna leik. Það gekk eftir. Þú hélst æsku vinið innum Elvari Friðriksson á bekknum, öruggur á boltanum í kvöld, leiði vel? Já, mjög vel. Bara, þú verður mikið meiðsli í vetur og það maður eftir að geta að leiða Elvari, fá bara stuðina, þannig að við berjumst við það. Gott að hafa svona samkeppni? Já, mjög gott. Það við erum góð vinir og það er mikil keppni á milli okkar. Svona upp á framhaldið að gera, hvernig leggst það í þig? Bara mjög vel. Nú hvað, sex leikir eftir, þannig að við stefnum á að taka einhver leiki sem eftir er. Og markmið innan hópsins, úrslita keppni væntanlega? Já, við allavega reynum það. Þannig að það er bara komið ljós hver það gengur eftir. Stöðuleiki, er það eitthvað sem þið þurfa til einhver ykkur? Já, við erum náttúrulega ungir og þannig að kannski ekki svona erfitt að mæta að vera góður í hverjum einasta leik, en þetta fer að koma. Cameron Eccles fer yfir 40 stigin í kvöld, hann getur þetta þá kallinn? Já, hann var frábær í kvöld, klikkaði ekki skotið hann á tímabili, þannig að hann er frábær.